tim penjaringan pilkada daerah. Nah, ini semua muaranya di TPP nasional. Jadi kami di TPPW itu menerima usulan nama dari daerah-daerah. Dari 12 daerah kabupaten kota yang melakukan pilkada 2020. Setelah itu minimal 2 nama harus masuk ke meja TPP nasional. Satu daerah minimal 2 nama, tidak boleh satu nama. Ya, minimal 2 nama. Boleh lebih dari 2. Ya. Dengan melampirkan alasan-alasan penguatannya, ya, dengan melampirkan hasil surveinya, ya, itu kemudian yang menjadi bahan pertimbangan TPP nasional untuk menetapkan, memutuskan siapa kandidat yang akan diberikan rekomendasi. Nah, untuk di daerah itu TPP wilayah sudah memberikan rekomendasi kepada daerah untuk membuka pendaftaran secara umum per Oktober 2019, ya, secara umum. Jadi bagi kandidat yang ingin maju, silahkan daftar di daerah masing-masing, DPD, sekretariat DPD PKS masing-masing. Jadi DPW PKS tidak menerima pendaftaran mulai Oktober, ya? Mulai Oktober. Itu tapi awal mungkin, atau akhir? Awal, tapi mungkin ada juga daerah yang sudah mulai. Tapi secara ini formalnya Oktober. Tapi kalau ada daerah yang merasa mau mulai, ya silahkan. Tapi kayaknya sudah ada yang mulai mempersiapkan diri untuk itu. Untuk di pilkada ini, apakah PKS ada kader yang persiapkan, ya? Ada. 12 daerah ini. Daerah tertentu? Ada, ya. Harus ada. Karena kita kan punya kader juga. Jadi, dan kita punya kursi. Sayang dong kalau misalnya kursi itu tidak dimaksimalkan untuk mengusung kader sendiri. Jadi Makassar, yeah. Makassar kan 5 kursi, yeah. Terus kemudian Goa itu 3 kursi, yeah. Ya, 3 kursi. Kemudian di Selayar ada 2 kursi. Kemudian Bulukumba ada 3 kursi. Kemudian kita ke Maros, di Maros itu juga ada 2 kursi. Nah, itu yang sementara menjadi prioritas. Kemudian di Utara kalau nggak salah juga, ya, di situ ada 2 kursi di sini, ya. Jadi ini kursi yang ada kursinya PKS, kita maksimalkan bisa ada kader yang diusung. Nah, untuk di Makassar kira-kira siapa, ya, potensi lah? Ya, semua potensi lah, ya. Jadi kita, jadi DPD itu membuka kepada kader seluas-luasnya, siapa kader yang siap untuk maju, ya silakan.